Bonsoir et bienvenue pour ce lundi soir. E lasemenn dernier, nou koumans get enn ti porsion de Lekritir, nou koumans par Jean, le chapitre 3, le verset 16 à 18, e le tit ki nou ti done, L'amour de Dieu, l'amour de Dieu. E la nou realize, azordi, mo ti anvi, nou get se text la, mo ti anvi nou pran, nou get inpe, ankor enn fwa, Romains, le chapitre 5, le verset 6 à 8. Car lorsque nous étions encore, car lorsque nous étions encore sans force, Christ, au temps marqué, est mort pour des impies. Est mort pour des impies. À peine mourrait-on pour un juste. Quelqu'un peut-être mourrait-il pour un homme de bien. Mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que, lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Christ est mort pour nous. Éphésiens, le chapitre 2 et le verset 4 à 5. Éphésiens 2, verset 4 à 5. Mais Dieu qui est riche en miséricorde, à cause du grand amour dont il nous a aimés, nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendus à la vie avec Christ. C'est par grâce que vous êtes sauvés. E sinon, zis pou met inpe les choses un peu plus clair, hein, ce que la parole dit nou, nou get 1 Jean, l'épître, le chapitre 4, le verset 9 à 10. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde afin que nous vivions par lui. Et cet amour consiste non point en ce que nous avons aimé Dieu, mais en ce qu'il nous a aimés et a envoyé son Fils comme victime expiatoire pour nos péchés. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Lor later, pena enn pep osi eme. Je le redis. Lor later, pena enn pep osi eme que le peuple de Dieu, que ceux qui ont accepté Christ comme Seigneur et Sauveur. Pena personn lor later ki eme otan que ce peuple que Dieu a choisi. Ou kone, nou, l'amour de Dieu, c'est quelque chose qui, malheureusement, mo pa pou kapav fer zistis parski Dieu est amour. Me li depas nou kapasite intelektiel. Li depas parski li depas nou bann experyans. Kifer? Parski nou, dimoun ki dir nou li kontan nou la, li mem fer nou pli dimal lor later. Kelkepar, kelkepar, ou pa pe dir sa. Très souvent, des fois, on a mal par les gens qui nous aiment, qui disent qu'ils nous aiment. Me sinpleman, très souvent, des fois, nou esey pran Dieu e nou amenn Dieu mem nivo ke limin. Non. Aussi éloigné le ciel et la terre, et aussi immense est l'amour de Dieu pour ceux et celles qui ont accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Me parfwa, akoz de bann sitiasion teres, ki ve dir lor later, e kan nou get Dieu, nou get li kouma enn imin. Non, Dieu n'est pas humain. Dieu est amour. Dieu est omnipotan, omniprezan, omnisian. Alor, nou bizin konprann de seki lamour de Die, se sa ki donn nou le kouraz de se reveye le matin, sachant que celui qui nous a appelés, il est fidèle. Non seulement il est amour, mais il est fidèle. Il veille sur nous. Die ena enn sel lintansion, kontan nou, e kontign kontan nou, e kontan nou pou leternite. E pena personn ki kapav fer sa. E lorske nou lir sa bann text la, nou arive konpran de seki Die, lamour, lamour, li kelke soz ki ris an bonte. Parfwa nou dir amour, amour, me nou pa trouv lezaksion ki swiv. Mais tandis que Dieu, il a tant aimé qu'il a donné son Fils unique. Il a aimé, il a payé le prix pour nous tirer du ténèbre et emmener à la lumière. E si nou lir Actes des Apôtres, le chapitre 26, le verset 18, nou pou konprann li enpe pli bien, de seki, comment Dieu a aimé, à quel point il a aimé, et il aime toujours. E lamour de Die, nou kontan par rapor a nou santiman. Zordi, mo kontan li. Parski li pa fer lesoz kouma mo ti anvi, mo nepli kontan li. Linn koz ar mwa enpe for, mo krwar pa mo kontan li. Linn dir mwa fer enn zafer, li donn mwa lord. Non. Nou interpret Die par rapor a nou lemosion. Bien ki nou lemosion ena boukou a fer, nou santi lamour de Die. Me nou bizin konprann seki lamour de Die, être aimé par le ciel, c'est une force extraordinaire. Être aimé par le ciel, par Dieu, ça nous donne la force et sachant qu'on n'est pas seul. Et non seulement pas seul, on serait jamais seul par rapport à sa parole. Je vous laisserai jamais. Je serai avec vous pour l'éternité. Je suis venu donner ma vie parce que je vous aime. J'ai donné ma vie. J'ai pris votre place. Il a pris notre place à la croix. Il a payé le prix que personne, l'humain, ne pouvait pas payer. Nou tou ki dan relizion, nou tou, a enn moman done, nou kone, bizin fer sa ritiel la, bizin fer sa, bizin fer sa, bizin fer sa. Me laparol de Die dir nou kelke soz ki telman sinp. Si tu crois que Jésus-Christ est Seigneur, tu confesses de ta bouche et tu déclares, tu crois dans ton cœur et tu confesses de ta bouche qu'il est Seigneur, tu passes de la mort à la vie. Ce soir, mo ti anvi ki nou kapav konpran lamour de Die ki enpe nou loxizenn. E tre souvan, defwa, nou pitway nou lor nou sor. Nou pitway nou lor nou sor. E parfwa, le diab, lakizater, li kontign akiz nou. Nou pa ase bon. Anfet, nou pa, nou ti bann inpi. Nou ti bann inpi. Me li mor lor lakrwa pou nou. E ki'nn fer li mor, seki li kontan. E li pa pou aret kontan azordi. Nou, nou krwar Die kontan nou plis kan nou priy plis. Non, kan nou priy plis, nou arive konn li dan enn lot dimansion. Se parey, kan nou lir laparol, li pa kontan nou plis parski nou lir laparol, me kan nou lir laparol, nou dekouvrir ki kantite li kontan nou. E kan nou fer lesoz de Die, eski li kontan nou plis? Non. Nou arive ekout, tann batman so leker. Pli nou priye, li aport enn sanzman dan nou e li ouver laparol de Die. E kan nou lir li, nou trouv lesoz ki nou pa ti pe trouve avan. Se inpe kan ou al o gym. Ou lev enn ti pwa epi ou ogmante. Epi ou dir, "Ah, eski mo kapav fer sa?" Ou realize ou'nn batir. E kan nou trouv le plezir dan lalwa de Die, e nou arive, nou pa fer li zis pou gagn konesans, me nou fer li parski nou anvi konn lamour. Kouma enn kikenn inn kapav kontan nou telman kan nou ti bann inpi? Kouma enn kikenn inn kapav kontan nou kan nou ti pe viv dan nou lavi de malproprete? Kouma enn kikenn inn kontan nou kan nou pa ti merit d'être aimé? E mo pa kapav explik sa, parski si ou dir mwa explik ou lamour de Die, li inposib, parski Die est amour. Me mo kapav dir ou ki pa interpret lamour de Die kouma ou interpret lamour dezom. Pa kapav. Il a tant aimé qu'il a donné. Il est mort pour sauver, mais pas pour condamner. Die inn anvi ke seki arive dan le zardin d'Eden, ena enn restorasion, me afin ki pou leternite, pa se kelke zane isi-ba dan se kor, me se kor pasera un jour à l'immortalité e ke nou pou viv pou leternite avek li. E lamour de Die, li bizin propilse nou pou nou kapav konpran nou lavi isi-ba li kelke zane. Me nou anvi pler li avek set vi ki li finn raste. Nou apartenir a Die par kreasion, nou apartenir a Die par redanpsion. Parski li'nn pey le pri pou tir nou de la kot nou ti ete. Kisannla ki merit sela? Pena personn. Pena enn zis, sof selwi ki li finn zistifie. Pardon, ki vedir, kan nou et zistifie par Die, nou port sela. Nou port sela an nou. Lamour de Die. E se koumsa ke lemond pou kone. Zot pou konn nou par nou bann gran diskour, par nou bann sermon. Zot pou konn nou par lamour dont nos actes sont empreints. Zot pou konn nou fason nou manifeste lamour de Die la kot li'nn plas nou. E se sa ki Die anvi fer pou nou. E li anvi non selman ki li'nn kontan nou, li anvi de retour ki nou manifeste set amour avek les gens qui sont autour de nous. E parfwa nou dir, "Je suis la lumière du monde", wi, me la lumière du monde se manifeste à travers lamour ki nou ena pou se mond. Pa se mond dan le sans tou seki, non, mo pe koz limin. Les mo klarifie sa, kan mo dir kontan lemond, mo pe koz bann dimoun ki ankor dan leteneb. Se sa ki mo pe dir kan mo dir kontan lemond. Pa kontan les choses du monde, me kontan se bann fami ki ankor touzour perdi. E ki nou kapav enn refle du siel a zot. Souvan mo tann sa. Mo ti krwar to'nn ziz mwa. Mo ti krwar to'nn vinn telman bon ki to pa pou frekant nou. Mo ti krwar ki to kouma bann ser ki zame, zame to pou vinn get nou ankor. Okontrer, lorsque Dieu manifeste son amour a nou e dan nou leker, sela fer nou vinn des ambassadeurs d'amour de Christ. Sela vinn fer nou des gens, des hommes et des femmes. Mem dimoun pile mem, fer nou ditor, me ena kelke soz nou rapel nou de seki nou ti enn parey avan. Me azordi, ki nou kapav, par lamour dont nos actes sont empreints, e nou kapav dir a se mond la ki enn Zezi. Et c'est lui qui a fait de moi ce que je suis aujourd'hui. Alor, lamour de Die, li pa sinpleman pasif, li pa pasif, li aktif. Lamour de Die, li port bann frwi. Lamour de Die, li rann nou sansib o bezwin, o soufrans de limanite, de se mond ki pe perir. E alor, mo panse se ler plis ke zame ki nou kapav, nou ki dir ki kontan Die, nou ki dir ki Die kontan nou, ki nou kapav, parfwa san nou labous, san nou lalev, me demontre lamour de Die kot linn plas nou, kot linn met nou, e kot la nou ete azordi. Parfwa mo dir, Die, be kouma to'nn kapav kontan mwa a enn tel pwin? Mo pa kapav konpran. Mo pa kapav konpran. Me selman mo'nn aprann enn zafer avek letan. Nou kapav manifeste sa lamour la, la kot nou ete, lezan ki nou rankontre. Enn ti zes dirize par Lespri de Die, se deza Levanzil dan tout sa pwisans. Mo redir, enn ti zes dirize par Lespri de Die, se deza Levanzil dan tout sa pwisans. A enn personn ki pe ekout twa, ki pe obzerv twa, e ki pe anvi vreman konn seki to kone e ena seki to ena. Alor, lamour de Die, se kelke soz ki interpel. Lamour de Die, se kelke soz ki n'est pas mo kontan twa, mo kontan, non, non, non. Li aktif. E lamour de Die, se kelke soz ki donn nou vreman nou idantite. Ki dekrir nou? Se enn pep damour. Se enn pep ki non selman em Die, me em seki pe soufer. E ki nou kapav, dan set elan d'être aimé par le ciel, nou kapav al ver lezin e lezot e dir zot, parfwa san dir enn mo, me par nou aksion, qu'il y a un Dieu qui les aime. Et il y a un Dieu qui aurait souhaité qu'ils passent de la mort à la vie. Et sur cela, je dois prendre congé de vous. Je veux vous dire, c'est un plaisir d'être avec vous ce soir. C'est que vous êtes aimés par le ciel. C'est que vous êtes ce vaisselle d'amour qui représente Dieu sur la terre. C'est que l'amour n'est pas faible, mais l'amour, c'est une puissance. Et comment on le sait ? C'est lorsqu'il est monté à la croix jusqu'à la fin. Même ceux qui le crucifiaient, il a dit à son Père, Père, pardonne-leur. Il sait pas ce qu'ils font. Alors, sur cela, je vous dis bon appétit si vous passez à table. Je vous dis que vous êtes spécial. Je vous dis que Dieu vous aime et il ne cessera pas de vous aimer. Alors, ne tournez pas votre dos à l'amour, cet amour extraordinaire de Dieu. Bye bye et passez une très bonne fin de soirée. Restez connectés. Allez, ciao.